ole ama sa in thlir tu te chubai ka buk levek chuwa tu chu bakat en ho tur hi chu khovel pumpuya a viral na sa hle ni aram sang sang an en na sa hle ni chuan he video en to chuan mit tui atlang ye ngai an ti hial boka ni ya chu tiang khop chuan in a en tu te ri ru a hne hle ni chuan an fapa hian anu le pa te a soi sana sa thei hle ani a he choina te cho te khana vom ani chu chu a video kan en zuenga nima se a topa aron kha a topan khar da na hian in mitam tak mit tui a ti tlana sa ni nu le pa te mangai na san zia an lange an ti a ti khanin khovel phun sang sang atang khanin an en ning thei lawa ni a video he kan en zui photanga chuan an fapa a topa in mu chhuwa dan te le nge a topa khanin mangai na manga anin kuang kwa dan te khating kha kan thlir zui dora ni uluk tak khan lo en la a topa kha chuan imi tui te po a tlave hial mai the ni engpo ni se kan thlir zui phot dora ni Apakabastos mo? Bastos ka? Yan, huwag naman ganyan. Ikaw isa ka ba? Ano yan? Bastos naman. Kumakain tayo. Diyan pa kayo naubo. Hayaan mo siya. May sakit tatay mo. Papa walang gana kumain. Ang dumi na niya, no? Basta! Papa walang gana kumain! Apakabastos mo! Yan. Bastos ka! Dito tayo kumain, dito ka umuubo! Ganyan, huwag naman ganyan. Pakabastos! Huwag naman ganyan. Baka walang gana dito umuubo, kumakain tayo! Ikaw isa ka ba? tikhan kar khat nuwa tiang hian di khoshe lawin ron thlut top moi ania chuan hei anu le pa te hian an mangang hle ni chuan damdo ina te an kalpuya engtin zel nge an ti zel don anom dan zel tur hi oluk tak khan lo thlir la ak so yang khanin imit tui hruk na tur khalawin chhop ngeng hela iti fu viewin rin nomani kan thir zelang
Pili cake mo tulis apa? Ano daw susulat? Birthday. Happy Father's Day. Birthday. Anak. Oh, Happy Father's Day anak. Pengajaran untuk anak-anak di luar sana. Janganlah kamu durhaka kepada kedua ibu bapa kamu, karena tanpa mereka kamu tidak akan berada di dunia ini. Ingatlah segala pengorbanan mereka yang menjaga kamu seperti menanam minyak yang penuh. Dan ingatlah saat kamu sakit, merekalah yang menjaga kamu siang dan malam. Kakabingi lang yan ah. Wala kayong silbi. Kung gusto mo ng gamot, bumili ka mag-isa mo. Sayangi dan hargailah mereka selagi mereka masih hidup. Selamat Hari Bapa sedunia. Ting hian theile theilo khanin motor akong pui kan rangot po an har satane chon hetiang ni chung hianin khati khopa an mani ti du da a enge soi satu kha an fa pa ni miu wang khanin an mangai reng ania chu chu kan thlir zui zelang eng tin zel nge ato pa hian an fa pa kha aron om ti kha kan thlir zui dor ani Wala kayong silbi. Kung gusto mo ng Masih hidup. Selamat Hari Bapa sedunia.